lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zì we rvtø̀ shvlá vdòng taqø pvlacè nvnggùn lushìlv́m dvdvm vjv́nglv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 5 cì kèní 11 cì mòngkà zv̀ng tashìlv́m waí. Yesu tvlē nøt shvlǿmshú dvzv́r daqà we. Inìgø akvt ngà nø ngà svng dvzv́r dakngà pè yv́ng svng lóngv̄me. Iwe namaq kagǿí gø ngà kayv́ng èdiv̄me wa nø ngà svng lemè røtshà ni. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n shø̀n bǿngà rvtnø namaq taq nøt dvshà lòng èzø̀ngv́mshà. Inìgø ngàí namaq svng kàdøng v̄lvtnøng ngà lóngv̄m lòng nø namaq dvpvt té shvla we íe. Ngà mvlong kèní nø nøt shvlǿmshú ang nø namaq yv́ng svng mvdi daq. Ngà lóngv̄m kvt mv̀ng ang svng ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r dakngòe. Ang tuq daq kvt nø rvgaq tø̀m vsvng kaq angí mvrà vl dvng gø, døngman dvng gø, kàngélv́m dvng gø vchaqò nø dvshvt lú ngòe. Mvrà vl dvng vchaqò lòng nø angmaq ngà svng mvkv́m rvtnø íe. Dèni mòngkà taq nøngmaqò kv́mnøt nø vdè dvzaqshì rvtnø bø̀n we mèí, lúnshì we mèí, Gvray Gvsvngò jejú rvt íe wa svng dúmshá ràe. Gvray Gvsvngí nøngmaqò dòng nøt mvcø̀n bv́ngkà vtv́na rvt kàngpè svng shá lún nì we íe. Ngà lóngv̄m lòng nø namaq dvpvt té shvla we íe wa nø kàngpè Yesuí shø̀n lòng nø shànshér pvlacè nø namaq svng dvbvnglv́m nvng rvtø̀ vrv̀m tvrà shør mvkuklv́m dang vchaqò nø dvshvt we íe wae. Nøngmaq tiq gǿ svng gø lv̀nglv́m mèí, nøngmaq svng shànshér pvlacèí tvrà shør we vdòng cv̀n nìnø kv́mnøt tvrà dang taq zv̀n dvtut dvzaq dvkv́ngshàí nøngmaqò nvrø̀m bv́ngkà taq nìnø Gvray Gvsvngò mòngkà svng vtoshìlv́m wàí. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe gà svng oqà. Nv̀mpv̀ng nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we pv̀n mvnshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we shvngø̀mréò angkàng. Cit màvl shanshér nøt mv̀ngshèr vnvp we vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Yehowa nàò mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we mvrà rì gø nà roqashà. Oqà íe, gønshaq angkàng dvmø̀e. Pv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. Oqà íe, shóngnøt angkàng dvmø̀e. Dvmø̀ svng wà nv̀n nv̀n nòlv́m íe. Oqà íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. Oqà íe, ìshøt angkàng dvmø̀e. Dvmø̀ bø̀ng svng nv̀n nv̀n shvringlv́m íe. nv̀mlat nø lv̀ngdø̀m gø í we pv̀n mv̀nshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we shvngø̀mré ó angkàng. Cip màvl shànshér nøt mv̀ngshv̀r shvlá we vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq èmv̀nshàì we ràrì gø nà roqashà. O a íe, gønshaq angkàng gvmø̀e, vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shóngnøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ svng wa lv́nlv́n nò lv́nge. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ bø̀ng svng nv̀nnv̀n shvringlv́m íe. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lè mv̀nshàì we mvràrì gø nà roqashà. O a íe, gønshaq angkàng dvmø̀e, vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shvngø̀mré angkàng dvmø̀e, gvmø̀ svng wa nv̀nnv̀n nò lv́nge. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng dvmø̀e, gvmø̀ bø̀ng svng nv̀nnv̀n shvringlv́m íe. Vkvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we shvngø̀mré mvshv́r dvng nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré mvshv́r dvtit tvlē we tìu taqkèní pv̀mrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt The Church Among the Gentiles, God's Comfort from Paganism wa we kàgo taqkèní dvtit tvlēlv́m íe. Gvray ang nøt shvrúng lùng taqni mònggø̀n kup svng dvshvnglv́m coqcv́nrì svng dvzv́r yv̀ngà dø angmaq nø dì yv̀ngì. Saint Stephen shvt bǿà mèpvng rvcv́ng cèrì Yerusalem yv́ng kèní kayv́ng mayv́ng vtshì yv̀ngì. Wervtø̀ taqkèní angmaq nø tuq we shvràrv̀m taq mòngkà svng shvkse kv́mshì nø dvshvng mà nò we. Vsvng mvme gø kv́m we vsvng í lúngì. Coqcv́n shvngøt pè taqkèní Pilip wa tǿò pè nø Samaria svng vtshì nø weyv́ngø vsvng mvme kaq svng mòngkà dvshvngò nø dvshérà we bv̀nlì gø wà yv̀ngà. Tiqni rvtø̀ taq muqlàng dvzv́rò kà kaq svng táò sórí tvrà taq vsvng tiq gǿ nø gø̀mrv̀ng gàrì mvdv̀m taq Esaya kàru buk røò we svng yv̀ng bøà. Wegǿ nø Ethiopia móngdànò vtvk vtvng í we shaqré dugv̀m zø̀ tiq pè íe. Pilipí mòngkà røò nø pǿnàò dangí ang nøt wáshì dø ang svng dvshv̀n dvshéràò we. Piter nvng Yohan maq nø Samaria yv́ng vl we kv́mrà vsvngrì kaq kaq Krisma abechin sakramentu svng ciq yv̀ngà. Wedòng taq mò svra dvgùr paqzí sháò we Simon gø vbā yv̀ngì. Àng nø Gvrayò Jejú svng gv̀msùng í wv̄nlv́m dvzaqshì we svng Sing Pitaí vgá mò nø shvngøt dvtúò we Simon íe. Simon mvrà wa we nø weyv́ng kèní v́l pv́ngshì yv̀ngì. Àng svng Jop kaq dí dvzá rò nø Simon wa nø bø̀ng angshá lú nò we Piter svng go dvzv́r yv̀ngà. Weyv́ng taq Sing Pita nø shàcè vkø̀n bv̀nlì wàshì nø Simon chø̀m taq v̄le. Wechø̀m nø nv̀mmuk dvrā shvnvng taq v̄le. Wemèpv̀ngni taq Sing Piter nø chø̀m kèní léshì nø vjú røtshì dvgvp shø̀ngrv̀n yv̀ngòe. Welòng shø̀ngrv̀n nø Gvrayí mv́ngshvr dvzv́r lòng svng númshì pv̀n dø mèlv́n ni wa we kàshaq svng tā yv̀ngà. Wemèpvng Kornelius nvng vhø̄m nø àng nvng àng rv̀mnvng rì svng dvshv̀n dvshv́r yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvlē we tø̄ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.